ja znam kaj se vidi, pitaj. Kaj se vidi, evo. Pa ti se ne hraniš, ne? Bravo! Dobro je, bravo! Bravo! Dobro, Laura, bravo! Neće logiti što ova lopta mora igrati. Ona je u bloku loptu spustila vola. Nema se da pravi. Misli da padne. Dobro, da može ima da je. Bravo! Dobro! Ajmo, cure! Ko jedna. Out! Bravo, nema. Dobro! Svaka čast trenerice, svaka čast! A svaka čast trenerice iz Bjelovara. Bravo! Sad jedna pogleda nju šta će pokazati ovako. Nema šanse da je ovo. Čista trtica je bila, nije bila. Nije mi crta, unutra je bilo ovdje, ljudi na crti. Dobra, ali evo. Nije ni na crti, nego ovdje unutra. Ja ne mogu vjerovati. Bravo, Lari! bravo! Igraj! Dobro. Bravo! Bravo, cure! Bravo! Ajmo, Foresta! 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 Ajmo! Bravo. Bez. Bravo! Bravo! Nema veze, ajde! Tam može dalje stati. Bravo, Tara! Bravo, Tara! Igrat! Ajmo, igrat! Bravo! Doma! Dobra! Bravo, Danči!
Ajde, zakucaj, to! Bravo! Bravo, na drugu stranu, tako je. To! I sad ti ne bi joj pustio na državno, daj Tomo, daj. Foresta! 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 Ma to! A moral mi je pao i gotovo. Da, to je. Bravo, Bravo, Cule! Cule! Bravo, Foresta! Bravo, Foresta! Ja sam došao glavu u prvih 10 minuta. Malo smo se iznervirali, ali dobro, bilo u redu.